Uthe uGeneral Khumalo xa esithi bathe xa besenza uphenyo lwabo ba-realize into yoba le yenye ye-cartels zalapha eSouth Africa. Ndazibuza umbuzo into yoba kanti zingaphi ezi cartels. Watsho wathi idila ngani, watsho wathi zeziphi provinces ezi-affected, watsho wathi kwa ii-members zayo i-entry, ii-requirements zabo kumele kube ngabantu abanjani. Uthe xa sivalela nge-structure se-members akathi zi-big 5 kumaqhuzu ke abo. Hayi kwekenyela, hence I even delayed making a content about it. Utshilo uGeneral wathi baspecialize nge-drug trafficking, nge-car hijacking, nge-cross border. Wathi hayi ke kukhona abo besenza khona nje ezinye imali zabo nje. Wabalo fraud, wabali hitman, ukubulawa kwabantu, wabali heist, ndibala ntoni na. Basically any crime you can think of, they are involved. Akaphelelanga apho, uye wasipha i-characteristics zenhlobo zabantu okanye i-qualifier zabantu into yoba ngabantu abanjani abajoyina lo mgila mkhulu. Utshilo wathi abantu abakwi-criminal justice system, thetha ngamapolisa, ko-correctional service, abantu abasezikhotho kwa-justice system, zezinye ze-members zabo because bayazi into yoba beza nantoni. Wathi as a result bade abanye kumele uba mabayovula i-private companies. I-majority ezi-private companies ezivulwayo kuba zi-security companies. Why i-security companies? Because bazaba nayo i-access yento ezifana nezibhamu. Wathi enye yazo kumele kube ngabantu abazakwazi uba ne-dual citizen, bakwazi ukuba bengene bephuma kwi-country bazenzele unothanda, eziba le syndicate yabo i-nationally and internationally. Hayi sezingene eliphezulu, ayiphelelanga qha apha eSouth Africa. Watsho wathi ngabantu okumele into yoba bazaba actively involved, baza participate. As a result i-history yomntu uba uke wenzani ibalekile. So umuntu oke wabulala siyakwazi ukumfaka kule syndicate because uza ne-skill sokubulala. Umuntu oyi-IT specialist uzasinceda kumcimbi wokuhack i-system. Udoctor siyamdinga because uzasinceda ukuskipha ibullet xa sesidutyuliwe. Igqwetha lizasinceda ngoba lizakwazi uba liyoskipha. O-magistrate siyabadi hayi ke uzile wazodikita umcimbi we-province. Ubale i-province eziyi-4 for now, but mna nawe ndirhale into yoba sigqithe kule 4. Uye wayibala iGauteng, watsho wathi i-headquarters, i-head office yabo iseGauteng, i-hub iGauteng. Wathi KZN yindawo uba yiyo babe wayibala. Wathi ne-Western Cape wayibala. Wathi Eastern Cape vele yindlela yagqithwa khona, akayishiyanga i-Eastern Cape. And ndivisa ubuhlungu ne-Eastern Cape phakathi. Okay, ndicela thina ke ngokusibe open minded. Niyayikhumbula ndithi i-case yalamapolisa ayi-3 atshona ngendlela engaqondakali. Ayenophenyo wayewenza which had something to do with Limpopo. So asikwazi ukuyikhipha Limpopo thina. Yena bona bakayifaki but ndirhalela thina sibe open minded. Niyakhumbula ndithi uButhabo Best beke se-Free State, ebebotshwe e-Free State. And uBrown Bukhotsi uye wayifaka into enokwenza into yoba xa uThabo wayoyolandwa kula operation yakhe yokulandwa eTanzania, he was part and parcel. Ivelile loo nto apha kuMadlanga Commission. uThabo wayebotshwe phi eFree State, so asikwazi ukuyikhipha iFree State. Sigqithe kwakuye uBrown Bukhotsi. Ningalibali uBrown Bukhotsi usuke North West. Hayi ke nasi structure. Esi structure esi niyayibona into yoba sinenhloko, i-ring leader. Ibe ngibani i-ring leader? Ndinawo amagama endinawo, but maninzi ukwegqitha le number esendishayele nayo because inhloko ezishiyeka uba ndizigcwalise apha kulo feeling the missing word ziyi-2. Ukhona umuntu eke watsho kum wathi uKhet akacingi uKhet i-ring leader. Niyambona kuKhet kwesi structure upha ezantsi. Ezantsi nguKhet plus uKatiso. Then there's another person opha ezantsi. Ezantsi bayi-3. Then phezudlwana kube khona oyi-1. Phezulu kube khona i-ring lead. If you remember very well, uFani Masemula, uNational Commissioner, uke watsho wathi uGeneral Shadrack Sibiya uyabandanyeka kwi-Big 5.
So andikho sure into yoba ndingamfaka na apha. Allegedly, it's not me saying, ngu-National Commissioner umuntu bekemfakile. Basically, if ndimfaka, ndisele ngentloko ezimbini. And amagama endinawo are more than 2. But into endinganixelela yona, ukhona umuntu oke watsho wathi, uba ngaba ile cartel is as powerful as it seems, is as powerful as it looks, it requires people that have serious power, serious authority. At times, it even goes to the level of a president. And ngamntu ke phofu. Ndibuye, we've got a case that has a report yakhona SIU isanda ukurelease a report right now where syndicate eyenzeke eThembisa Hospital. Companies appear pha Z41 that were linked to that syndicate. Out of that 41, ezi3 kuvela into yoba zezikakhet. Then ke ngoku ezi38 zezigabane. Sithetha ngomtshana kapresident apha. Sithetha ngoba sesenamagama afana no Brown Bukhotsi. Sisesa no Minister Mchunu. Sisesa no Bhekicela abangekafaka. Maninzi amagama engawabala. Okusamele siwafaka kwezinhloko esingazi ba sizafaka bani siyeke bani. But most importantly, who is the ringleader? Umaqhuzu wabo bonke ibe ngibani? Abafethi ibhlungu lento abayenza South Africa. Characteristics in terms of this cartel. With your permission, commissioners, to start with, so as I can move, so as I can flow, to start with the entry requirement and progression, which is number 2. The individual who meets the criteria, reflecting the experience and loyalty, as well as the utility within the organization, that is considered a lot within the cartel for anyone to be part of the entry-level members. The target there, it's mainly current officials within the criminal justice systems that will be recruited at entry level, because they are coming with the most critical skill within the cartel, which will be the connection between the cartel and the criminal justice system. And then the next one talks to the growth within, which is paragraph 64. The next step of growing is to register a particular company. In most cases, it's private security companies that are the initial businesses for the members of the cartel that have just joined. There are lots of reasons for that, including then access to firearms the correct way or the lawful way. The international rich and dual citizenship is one of the characteristics that are considered if you look at the common commodity or the main criminal activity of the cartel talks to drug trafficking. Then the syndicate members have to have ability to move within the borders of the different countries in order to be of service to the cartel. The value proposition and organizational influence